zakończyła się nasza impreza Extreme Food Festival, podczas której każdy, kto chciał spróbować czegoś naprawdę nowego, mógł to właśnie tutaj zrobić. Podczas imprezy można było zjeść jajko studniowe, plastry bambusa, pasztet z karczochów, marakońskie szprotki, lasagna, makaron z chili, kasztany wodne, palma winna, krewetki w pikantnym sosie, ośmiornice, małże, kaktusy, ciasteczka z tratw ratunkowych, ciasteczka chińskie z wróżbą, lody dla astronautów, serowe precelki, ciasteczka migdałowe, ciasteczka krabowe, krakersy, rodzynki, palone migdały, liczy w syropie, mus jabłkowy, masło orzechowe, sosy serowy, czyli tabasco, herbata, kawa, czekolada pitna, lemoniada, herbata miętowa oraz sok jabłkowy.